Цунга тувсах иштта цхьа Вашингтон груз еччух тера да, вац, чу ваьлла вист хӀунда ца хуьлу бохуш, тӀаккха соьга царна площадка ло баххаш бохуш, иштта цхьа реза воцуш къамел деш вара кхин, дац. Типа, царна дезарг ма дуй уьш, кхин известный ма бовлий уьш бохуш, цхьа юха-юха и цхьа хӀума дара цо дуьйцуш. Ну, вообще, короче, дебаташ ма е боху Пхьармати царна. Хьуна реклама еш Навальный, Дождь, массо каналаш санна, иштта реклама, поддержка яц тхо, Тумсо. Хьасан, крыша бац тхо Лубянкехь. Всех прокрутить дер тхо. Хьан дешан юкъа Халиф, царна мел чӀогӀа реклама тухуш, ца хьуна, царна, дӀавала, дӀавала. ЦӀахь кхайкхош ма дуьйцу, кхана иза Абу Зайде реклама, хӀуй, скрин ю холлуш. Шайн телеграмс, милиграмс скачать ма елаш, нагахь санна и хьалха оха вон дубинкаш еттар ю шуна олуш, предупредить бой, ю и церан скрин дӀайоьллуш шуна, тап олуш, цхьа ара ца волуш. Цхьа момент гойтур яра шуна, Джон Уик яц последний серия, Баба Яга бохуш, цхьа эшар локхуш ю иза. Последний цхьа тапсонаш тухуш момент гинийла шуна. Ши дохтахь ву цигахь дохь-дохьа тапс тухуш. Цхьаъ Джон Уик ву, важа оцу вугӀана а вахчо, йоӀ яда а йина, уьш бӀаьрзе волушшехь, всё равно тапс тухуш дӀахӀотто цо иза. И момент гойтур яра шуна, шуна гина цхьа. 3 минотехь муьлха бакъдерг дуьйцуш. Хьагайта, хьагайта. Орта тӀом хилла. Тайна вайн ца инсан геноцид. ХӀинца изнасиловать беш бу полностью. Ходорковский тоже хьийзавина, массо а иштта хьийзош ду кху. Маршалла ду шуьга массаьрга. Маршалла хуьлда, маршалла хуьлда, маршалла. Маршалла, маршалла. ТӀекхетта аса, оцу шин дийнахь, иштта са доккхуш вара со, жимма иштта наггахь чу вара, шун жимма энергия набрать дина. Эбрахим, хьуна гайта лаьара суна цхьа важный момент Ходорковскис аьлла долу. Оппозиционная фракция Госдумы КПРФ, тогда реально оппозиционная, а не декоративная, запустила процедуру импичмента. Основаниями для отрешения президента от должности стали пять обвинений. Развал СССР и Беловежские соглашения, разгон парламента в 1993 году, война в Чечне, развал армии, геноцид российского народа. 19 июня 1900 Хьажа, Нохчийчохь тӀом хилла боху, Россия геноцид ю боху хьо. Хьанахь тун пропаганда мел чӀогӀа ю тун, е. Геноцид хьан йина? Коммунистическая партия. Я считаю, что, конечно, Россия должна избрать нового президента. Этот президент должен быть и честным, и физически крепким, и мужественным, и ответственным. Я убежден, что следующим президентом должен быть Владимир Владимирович Путин. Если сейчас ему, конечно, не скрутят руки и ноги, не повяжут его известные люди, то я убежден, что у него есть все шансы, чтобы за него проголосовали. По крайней мере, я его буду всячески поддерживать. Тогда все это поддерживали и любили его за то, что он справился, расправился с чеченами. Потом им не понравилось, когда он начал уже дальше там самодеятельничать. Вот это уже лично, когда мягкое место он потревожил, вот тогда уже проблема стала. Они понуждали руководство страны выйти на переговоры, а уже там с Басаевым, с главным террористом. Я считаю, что вот здесь был такой, ну, момент истины, и предельно важно, что президент Путин не поддался и не стал вступать с ними в контакт. Я вообще считаю, что это был момент сохранения России как государства. И дальше, на мой взгляд, уже вот этот политический процесс переговорный надо было заканчивать с ними. Эксперты во всем мире говорят, что то, что сегодня российские Альфа и другие спецслужбы показали, это феноменальный, фантастический результат. И я считаю, что вот еще раз хочу подчеркнуть, это очень важный был момент для президента Путина, что он отказался вступать с ними. Вот если бы хоть где-нибудь промелькнуло, что президент Путин принял решение назначить любого, Казанцева, Немцова, там, Катю Андрееву, неважно, да, все это полное поражение России, и тогда террористы, обнаглевшие, тут же бы стали захватывать все другие места с тем, чтобы заставить, вынудить Россию, вынудить президента идти на контакт. Я считаю, то, что Россия сегодня показала, это пример для других стран. ХӀинца пример для всех мира хилла хӀокхунна. Дика ду хьо, иштта дӀагойтуш волу. Иштта Харуни Мустанг хуучарна ю. Ас вайн тӀе, вайца тисваьлча, эц шен авторитет айнера цо дан дагайохур ю, цхьа футболкаш тӀехь йий, сарчаш йий, цхьа очкиш духкий. Цхьа медведь тӀе хуьлуш, цхьа говр эц, цхьа жим распиариться Цхьа говран тӀе хьайла чӀарлош, ший, цхьа движение, ший ца. Ала еллера цуьнан. Ну, хӀинца уже ша санна болу, хаза онда ницкъ болу нах буй, хаза жӀотта дуьхьал таро йолуш, ахча долуш, герш долуш, цаьрца тӀом бечу хенахь, там уже трудновато, вайца санна дац. Хьан гучувийр волавелла ша вег. Долчаьрца дуьхьал тийсор волчу вукхара лаг лаьцна дика хьакхихьуьрский. Россия герга, Дела, мостагӀа вуй, вай мостагӀа Мустанг. О, дац, ди долуш са бу вай кхаьчна, ну, вай, дац, и то представить до я, вай уьш мел чӀогӀа кхуьйра. Уьш хӀинца кхуьйра вай. Дела даккха кхуьйра уьш вай. Просто вай ницкъ бац, ол, хьадуьлла, метреш, кхистан дӀа яхийтина вай, ваховш. Уьш вай кхуьйра вай. Дела даккха кхуьйра, суна дина кхуьйраш. Леген, сайн хетарг цхьа хӀума ду ас, и Украина тӀом болуш хана, и тӀом балале хьала оцу Путино шен метта президент хӀоттина. И Украина тӀом бала а балийтина, как бы кхин президент волуш санна. Цул тӀаьхьа шен Украина тӀом чекх ца болий хиъча, юха ша ван веана, охьа а хиъна Путино и хӀума динехьара, дуьненна чӀогӀа дукха везаш хир вара хьуна и Путин, цхьа декъа къахетамца тӀегӀалат ца даьккхина цо. И Мустанг хан ца тоьхна цунна, цо Путино чӀогӀа просчитать дина Украину, именно он профукал он Украину в своё время. Вай профукал он, реально. И цхьа а хӀума доцуш, хьан эца йиш йолуш яра, шен хен цхьа а тӀом ца беш. Хьо вайца къийсалуш ваьлла, кхетий хьо, дерриг а шен президентство юй, ша за эти долгие годы вайца къийсавалар ве, и цунна бӀаьргина хӀума дац цунна. Чисто вай унижать дай, вайца къийсалуш хьан веана вуй. А когда раз аьлла, уже дӀахьайча хьолериг уже йодуш ю, дӀа, ярна дӀайхита йиш ма яц аьлла, дуй, хӀинца тохавелла вора. Россия цхьа а тӀом бан а ца еш, оцу Россия царна хила луур дара хьуна. Россия гӀарчӀ аьлла, хаза Украина оьшучарна любой время мощная поддержка еш дуй, и в мире любой цунна гӀарчӀ аьлла, улле цунна доттагӀа хилла, и жизнь тахана гӀазкхашкара дӀабовла, дӀабаха луур дацара. Просто хӀара Путин ца баш де долуш хӀума ма яц, слабочух тисвале бе. Путин цхьа жим шен мозгиш дӀасакхийсинехьара, тохаре Украина ерш ца еза тхуна аьлча, кхарна тӀаьхьа уьдуш хир бара уьш. Кхара бинехьара, вай кочара дӀа а дойла. Легион. Кхерам муха ца кхоьруш, вай Сибрера цӀа даьхкича дуьйна вай армехь бига ца боллу вай нах. Бен вац и Немцов ву, Ходорковский ву, Жириновский ву, бен дӀа а вацар дац. Эца вай дӀабахана болчара Ӏам бора уьш дац, нохчий мила ву хаийтора царна, шаьш милаш ду хаийтора. Иштта дӀахӀиттина эткаш хилар, то эткаш гой го, уьш къегина хаза крем тоьхна хила езаш ю хьуна, и почти цхьа тӀетоьгуш цхьа тамашийна кӀаде дара и кач бочу, и гуш ю. Вот иза цӀенниг дон дӀатегга хила еза хьуна бохуш дац, иштта дальше больше берш, иштта дӀа мел йохчара, аш Ӏамош бара уьш дац, шен меттиг хоуьйтуш. Хотя нохчий кӀеззиг хилар царна юкъахь, уьш дукха хуьлуш бара, но иштта дӀаоьцург церан жизнь дац, хууш. Иштта кхин дальше больше дац дон, нохчаш гайтина бара, кхерам даим лаьтташ бара цаьрга, вайга агӀор. Велишин сан. ЧӀогӀа бухс кехчира хьуна цо ша, оцу Украинан тӀом болабалле хьала оцу КӀутино. Нохчичун корта боккхуш, дӀо корона юзуш, вирус йолуш, баруьйгуш нохчи чухоьхку. Ша мел долу хӀума а долийна, вайн депорт яр ю меца. ГӀалат делира цуьнгара. Гучувелира иза. Чекх ца делира цунна хӀинца. ХӀинца тахана дуьйцуш вара вахана, ча Ходорковский. Нефть маххаш жима вахьбаьлла бахьа хьан хетарехь. Сразу оьгӀаз ца вахийта Путин иштта охьабаьхкина хӀара бу и жима мах. Сразу охьабаьхкина, оьгӀаз вур ма ву, жим-жим, жим-жим бохуш, охьабаьхкина. Ай, Максимович. ХӀинца Дамаш вай лелхийтина дац аьлла, хаьа аьлла хеташ ву-кх со, шуна хӀун аьлла хета, хаьий нахана вай дина доцурий и хӀумаш? Вай дина доций, массо а дуьненан нах гуш дарина. Со хьох кечваьлла, хьуна цига ца хиъна уьш аьлла, цара лелхийтина дуй? Суна хаьа, суна хаьа, ваша, дукха хаьа, дера, дера хаьа. Ну, а дийцарг а бохург дац, двояко. Нахана бакъ ас до, кхечу пачхьалкхашкахь болчарна хаийти аьлла. Юхара хьо жима сиха ловна. Со хӀинца кхетта санна бохуш ду, хӀинца хаьа суна бохуш санна, и царна Ну, ну, Лоьхарг, со кхузе хьан веанчу хенахь, Лоьхарг, цхьа минотехь ладогӀа, со кхузе хьан веанчу хенахь, вай Дамаш лелхийтина санна хӀаван хеташ хьан веана ву со. Ас ца лелхийтина аьллара хӀавага, иштта къаьмнашна хӀинца хаийти, байсан суна-м хаьара, сайн ле со Ӏехош ву те со, дуьненна хаийти, бахара аса, иштта бахара аса. Хууш ду хьуна, сан ваша, массо а дуьненна хууш ду хьуна и дерриг. Ши дерг вовшах кхеччарна хӀокхахь даимна, Дела, хӀунда баьлла шун тӀом, хӀун хилла шун, Дела, тхан нефть ду, тхан газ ю, тхан ямнашка хӀара ду, понятно, алара цара соьга, дац. Ну, со хӀокху хьавале, гӀо информаци яра ас хьалха-хьалха алара хӀокху вайх лаьцна дуй, вайх лаьцна гӀо информаци. Церан дукха журналисташ бацара, Францерий, Англерий, кхечара, церан нах а ма байинера, и тӀететтинера. ТӀаккха шина ойланца бара уьш, дац. Церан пропаганда чу ечу, вайх кхин хӀума хааш дацара царна. Цхьана шина кхана хааш хир дарий, кхин гена ца долуш хир дара церан. Ну, нах хьаэгӀа буьйлабелла, шаьш-шаьш тизачохь дуьйцуш, шаьш лелхийтина дуй, иштта аьлла баьхьа аса, хӀинца дуьненна хаийти дон, вай дина доцурий, вай бехке доций а ца ман аьлла. Иштта аьлла дара аса. Бехк ма беллаш. Да, цхьа дил бехк бац, вопрос дал бакъо ю любойчун. ХӀинца до Беслане бахана, Беслане хилла йолу случай, тюрьма чохь хилла болу нах бу цигахь, и муха хуьлу? Шамилс муха бохуй тюрьма чу Россера нах ара а баьхна циге, да? И дукха болу нохчашна ца хаьа, дон, иштта доций и дуй. Цара дина моьтту вукхара просто цхьа хӀума хилча наггахь тӀелацар дац, ас дина ду олий. Рядовой яра и, иштта и характер дац, и хӀума деш. Вай ша дина доцург, вай дина доцург, ша дина долу санна дац, гӀазкхаша хилча, бан зе хилчарна. Цхьа масал далийча, шен мер кӀеллера кхин дехьара хӀума ца гош, санна хила вара-кх наггахь дац, иштта хӀума алар дац. ХӀинца аьлчарна, главное, всё олий. И ошибкаш далийтина, цхьаболчара иштта и хӀумаш дуьйцуш дац, ша ца динарг дина бохуш дац. Хьекъал долчо ас дина-м дац, ас приветствовать ду алар, но вукхо ша дина санна преподнести дора-кх. И лоьхаргина муха хетта ас, вайна-м хаьара, нахана хаийти аьлла. Не, хӀо арахь болу нахана баха ас аьлла, кхечу къаьмнашна царна хаийти аьлла. Суна дукха хан ю. Суна Аслаханов циге дӀабуьгучу нах, иштта дӀабуьгуш буй хаьара, чо цу мохь бечу нах, тешнабехк беш буй даш. Ба бира цо, дукха нах дӀа а бигийтира цо нохчий. Цхьана гергара нах ма дай вай дерриге вовшах дойуш. Иштта зенаш дукха хилла вайн, вай нахегара велишна со. Нис боху а, де, цу тӀехь харц вац хьо. Дукха зе дина вай нах юкъахь болу нах. Бохкабелла-кх просто, де. Ахчан дуьхьа дац, бохкабелла-кх. Лоьхар, хӀора шаьш хьавалийна ву со, шаьш кеман билет эцна. ЦӀено чохь Ӏийна ву со, 20 шарахь сов иштта раз-разный цӀенош чохь дац, дин квартира цӀенош чохь. Шаьш суна цӀено лоцуш. Ӏедал дац, со дуьххьара отеле валийнера цара, гостиница санна цхьа иштта йоккха меттиг яра, лакха тӀехь шиъ спальня яра, йоккха кухня яра. И хӀунда динера цара, суна мотт ца хаа дера. ТӀаккха цара, милици суна хьавагӀара, иштта нах боху, цхьа хӀума хилла шена тӀе боху хӀума бохуш, переводчик балош. Лор вег вагӀара, учитель вуй, первый этаж тӀехь хуьлуш бара уьш. Учитель вагӀара, эца доска дӀа а хӀоттийна, иштта сайн чохь Ӏаш волуш, охьа а вуш, мотт Ӏамош цара. Сан иштта хабарш хилла цара, царна мотт Ӏамо волчохь дуккха. и дуккха долу, вон мел долу и пропаганда, цундела хаьа суна, хӀокху хьаеанера, цара хеттавора соьга, дац, со-м хаа волавеллачу хенахь. Дац, оха ца дина, иштта дац бохуш, даимна иштта дийца дезаш хилар сан. ТӀаккха ас иштта нефть ду тхан, хӀара ду тхан, тхан лаьмнашкахь дуккха а ду хьуна, минералаш ду, хӀара ду бохуш, шайн мел хуург дӀадийца гӀертара со, тӀаккха алара цара, а, олий дац, нефть даже сразу коьрта чу дожара царна. Хьо дуьнен тӀехь массо а меттехь иза нефть тӀемаш ма бай беш, тӀаккха кхетора уьш. ХӀокхара вай санна дацара, цундела уьш кхета боллора. ХӀокхара закупать деш дуй, ну, делахь, со саннаш, кхин эзаршкахь тӀе а лоцуш, царна сом далуш, бехаш бу уьш. Иштта, на этом теме дукха дийцар аса хьоьга хабарш дац. Бехк ма белаш дукха дийцар. Россия ца хиллехь, кхин пачхьалкхе вай уллехь хиллехь, иза хьалха дийр суна. Да, и какой год был, Илаша? Да, эц Турцери дала вайн зе, вай нах хи чу бахийтина, байина бохуш, иштта хьадогӀуш хезаш дара суна хьалха-хьалха жима волчу хенахь дац, иштта тешам бехкаш хилла эц нахегара. Мала долу хӀума хир ду шуна, бежнаш хир ду, хӀара хир ду бохуша, цхьаболу нах хи чу бахана, байина бохуш хезна суна цара, эц туркаш вай, нохчий. Туркаш ца байина, туркаш ца байина, гӀаьскаш байина, ма не надо туркаш валить, да. Туркаш кхано шайга дӀабалаш, граница дӀабаьхна, вай дӀабала, вай цига тӀом беш дӀабахана, Иордане кхаьчча, иштта кхаьчча гу шуна. Байна цигахь дукха нохчий, туркаш байна шуна. Кораблеш тӀехь кхетта, цара дина дац иза. ГӀаскаш дина ду иза. Нужно на турков валить, цара топить бина бохуш. Черкешаш хилла цара ара бохуш шайна цигахь доцу, на кораблях. И топить дина шайн кораблеш тӀе ховш, дӀабохуьйтуш топить деш, и хӀумаш лелийна гӀаскаш бу. Туркаш ца бина топить. Хьо муьлхачу шарахь дӀавахана ду? Ца кхета со, просто тӀаьхьа лаьа суна. Да, да. 2002 года. 2002 года. ДӀавахана хилча хьо. Оццул чӀогӀа принимать беш хилча. Сен винти аьлла, иштта, цу шарахь ша дӀайигӀан нах ма бу дуккха. ХӀунда винти аьлла ца иштта принимать? Хьо Францехь ву де? Сомнения возникают. Церан программа яра иштта дуй. Закрой дверь там. Хийтар со. Посмотреть. Ну, а бохуш, ладоьгӀуш, аьлла дарий, получилось так, сон хӀинца тӀаьхьакхиъна бохуш сан дац. Йош тӀаьхьакхиъний те аьлла. Со тӀаьхьакхиъна, ишо до Рязани, тӀаьхьакхиъна, тӀаьхьакхиъна, метта кербаханча, тӀаьхьакхиъна, тӀаьхьакхиъна буй, кто понимает. Милиция заявляет, что поймали преступников, которые хотели взорвать дом. Потом Патрушев, массо объявить, массо меттехь даьлча, Патрушев вышел и сказал, там были учения, заявить им, Патрушев вуй. Цо динчу хенахь народ понял цигахь хӀун дара. Начали затыкать рот НТВ. Цига массо кхета херчаш верг, кхеташ верг жима портехь, жима шен коьрта чохь, цхьа жима шуруп шега, серое вещество я кхетта. Цара дина дуй иза, лелайтан дуй иза енош, цхьа нохчий боций цигахь. Потом на 75 лет засекретили это дело, Рязанский сахар. Им Жириновскийс ма дийцари, до хӀунеан чохь долу эккхийтеш долу дом заранее кхо де хьалха иштта аьлла, со как это бохуш, и ма вари цигахь дуьйцуш. Ара долу адамашна хиъча лаарх суна, ара пачхьалкхаш, Франци, Англи, кхин юкъаш долу, Финлянди мел еш долу, царна хаа лаарх суна. И дехунаш. Шайн руководство болчарна царна хаьа хьуна, цара дина дуй иза, муха дина дуй. Но Москва, хӀун яра, Норд-Остехь динарг, Москва болтались люди, хӀун меттехь хьалоцур йолуш ю, нах буй, баций, давай, герз ду, эгга ю, тӀекхетар ду вай бохуш. Дел нах а дуьйцуш ма дуй цигахь, Москва Ӏачу Ӏинча. Движение муха йинера цара. Нах цига дӀа муха кхаьчнера? Лоьхуш болу нах, как они оказались в Москве, оцу Ӏана метта тӀехвала йиш йоцуш, массо а меттехь блокпосташ йолуш. Как они оказались в Норд-Осте? Дега, потом царна юкъахь хилла волу цхьаъ оказался ФСБшником, и цхьа журналист царна встреча ца дина, дӀадийца гӀерташ шайна цхьа нохчий. Он пропал, его нашли убитым. Хампаш Теркбиев вара-кх, илла войсу. Да, да, он Хампаш войсу, получается. Хампаш оказался ихний работник. Хуучарна, массарна хууш ду дерг. Иза организовать дина дарий, гӀазкхаша, ФСБ организовать дина дарий, перед мировым сообществом. Иза дуккха а йоцуш хилла, Крокусе хилла нападение, узбекаша йина яцара иза. Цхьа жамаӀат ярча дини, яр дини, там дикка бойли, там, это шаьш цара ФСБ спалилось вчистую. Церан почерк мел дика ю иза, хаьий? Почерк яц иза гӀазкхийн, чӀогӀа дика ю иза. Просто очкиш ца оьшу, до того дика ю иза церан почерк, дац? КӀентий, маьрша долуш, Ӏар дахар далар лойла вайн. ХӀинца оцу хӀумаш тӀехь, цхьа тӀаьхьара хенахь дукха ойланаш ю. Юха-юха а ю ойланаш, нисало. И первый том дӀабаьлча, вайн иштта цхьа кхаьчдеш дара. ТӀаккха вай оцу хӀуманна иштта цхьа ойла яра, ледара дара вай иза, дац, гуттара а оцу гӀазкхаша, хӀун ду вайгара дезаш дерг. Иза ДДС ма дийцара дац иза, до Европе дӀавахча, иза Европе дӀабаханаш, тӀаккха тахана хийцаделла дац иза. И газ ю, нефть ду бохуш дац, вайна иштта. Яра-кх и пихать деш дац, до сих пор пихать деш ю, вай и цхьа ресурс ю, и ресурс бахьанехь деш ду вайна, и ша дерг а, лелош дерг а. А тӀаккха хьо цуьнан внимательно ойла йо волавелла хӀинца и Турци дӀабахана хилла болу нах а, Сибрех арабаьхна нах а, цул тӀаьхьа хилла долу хӀумаш а, тӀаккха и хилла йолу и теракташ а, и кхин ерг а, кхин ерг а, кхин ерг а, шадерг и хӀума цхьана хӀуманна тӀе кхочуш со, суна иштта го иза. И маршо езаш дина ду-кх вай, шадерг а дац. И маршо бахьана долуш хӀаллакдина ду-кх вай цара. И вай ресурсаш ший а, уьш ший а олий, вайна пихать дина аса массара а дац и. Вай ваьшна юххехь болчара а ма дина вайна иза, дац? Вай нефть долун дела, и вай нефть дезан дела, вай хӀун дина ресурсаш йолун дела бохуш, дац? И ресурсаш яхьа а йилла меттиг йоцуш и Россия. Ну, факт, и вайгара и маршо дӀаяккха. Иштта ца довла а дац и по-другому. Цундела ваьшна пихать яра терра дац, Европе дӀадахча а, и газ йийцина вай, и нефть йийцина вай, и цундела ду тхо бохуш дац. Ну, шуна дагадаа ма деза и. Маршо Ӏожалла. Ӏожалла маршо бохуш, лозунгаш йолуш, лелаш ма дара вай, митингаш еш. ТӀаккха иштта цул хьалха хилла долу хӀумаш а, тӀаккха и йина йолу и теракташ а, вайна юккъера нах эцар, вайна юккъера нах царна юххе бовлар, и всё ради чего? Каких-то ради таких ресурсов. Соьга хаьттича, иштта дац иза, соьга хаьттича, и вай, и маршо яц, и вай, и маршо вай гайта хӀинца, например, армехь ду вай. Армехь сан хенара болу нах а гина хир ду царна иза. Цигахь маршо ю, шабашкахь ду вай, цигахь маршо ю вай хьалхаяьккхинарг. Вешан Ӏар дахар маьрша ду вай. Ткъа и маршо тӀаккха цунна, иза маршона тӀаьхьа хуьттуш нах хуьлу, гӀазкхий балахь хуьтту, муьжгий балахь хуьтту, кхиберш хуьтту. ТӀаккха и цхьа муха эр ду, институтехь далахь, я цхьа структурашкахь далахь, и маршо яц, и настолько подчеркнутый хили вай нохчашкахь дац. И тахана йолчуьнгахь йисина, ну, факт, в основном, дӀа а яьккхина иза. Цхьа иштта го суна и дац, и маршо тӀе волу дац, вай маьрша хилча дац, вайна юххе нах хӀуьттур буй хууш. Вай нийса чекхдевр дуй хууш. Европейский хьалха, западный хьалха, хӀинца Франци дахана вай, Англехь ду вай, дӀогахь ду вай. Вай и хӀара динера цара, цундела хӀокху газ дуьхьа, важа дуьхьа вай дина дацахьара, иза а ца дуьйцуш вай. Тхо демократи еш, тхо демократи, тхан цӀий царна ду бохуш дац, вай дуьйцуш хиллехь, вайна иза намного тахана дац, объективный долуш иза цхьа мелла гӀоле хир дара иза. Намного. Ну, вайнга и дийца, вайна и пропаганда чуйиттина дац, и нефть бахьана долуш, и газ бахьана долуш, я ресурс бахьана долуш, я бохуш дац. Да, хьо кего волавеш дац, иштта ца нисло иза. Соьга хаьттича, суна гуш долу хӀуманна тӀехьа, и маршо бахьана долуш дац. Хьалха дац, вай Турци дӀадохуьйтуш, аса гӀазкхиш дац. Иштта и маршо бахьанехь дайина ду, вай Сибреха маршо бахьанехь иштта дохуьйтина ду вай маьрша нах долун дела. ТӀаккха цул тӀаьхьа хилларг, цул тӀаьхьа хӀинца тахана вайна тӀехь деш долу хӀума, и маршо дӀаяккха деш ду, и маьждигаш, и 1500 маьждига, и бусулба дина вайна юккъе чудала дара, и вайна юккъехь дӀа кегадара, и настолько маршо дӀаяккха, хьо маьрша ца хилийта, хьан дог-ойла цӀена ца хилийта эцу хӀуманна тӀехь. Хьоьгара дӀайоккхуш ю и. Цу тӀехь хӀинца монополи йина Ӏаш ма бу уьш, и гӀазкхи эцу дин тӀехь монополи йи цара. Почти дӀаяьккхина ю-кх вайгара. ХӀинца тахана хӀокху чохь дуьйцу вай, да, вай дац маршо езар, маршо тӀегӀертар дац. Маршо езаш волу, маршо тӀегӀерташ волу стаг цхьанне дине вер ма вац. Цхьанне динехь хир ма вац иза. И Дала кхоьллина бен дац и дин. Иза бакъдерг ду, адамал ю, и тӀаккха маршо ю иза. И тӀаккха и цхьана агӀо дих цара, нис дих цара. Ну, хӀинца шен хенахь вай хӀуманна тӀаьхьакхуьуш даларе, дика дара-кх вайна, хаза дара-кх вайна. ЧӀогӀа атта хир дара вайна эца Европехь лела, вукху агӀо лела, атта хир дара вайна эца хӀуманна. И цхьа гуттара а нисло-кх вай, и цхьа хила даьлчий бен тӀаьхьа ца кхуьу-кх вай хӀуманна. Иштта цхьа яла лууш вара со. Баркалла шуна ладогӀар. Нийса боху, Ӏехийнера вай. 23 шо хьалха со демократ бохуш вацара хӀунда делахь, бакъдерг дезахь. ТӀаккха вай мохк царна беза олуш даим дара, Жириновскийс олуш хезара суна: «Нам нужна Чечня, но без чеченцев», олий. Чечня бохург вай нах ца деза боху цо, но и мохк беза царна. Сибрех дуьгучу хенахь и мохк шайна а буьтуш, вай ара ма даьххий цара, иштта хьагуш дара и сурт эцу хенахь. Но хӀинца хен царна хӀума хийцало а догӀу, дешнаш хийцало даже, керла дешнаш юкъа довлу адамаш лелош дуй. ХӀинца иштта хир ду-кх, Дала мукъалахь дуй, цкъа ма баххара, реза ву-кх со ахь бохучунна. Ну, цу хенахь ца хаьара-кх дуй, ца хууш хӀуманна, даже стаг вийчий вуьту-кх вай дуй, иштта хир ду-кх вайна юкъахь лелаш. Ца хууш дара, хаа хууш деш дерг, и ду гӀо. Ца хууш хилча, адам гӀоша кхеташ хила деза аьлла хета суна, велишна со. Да-да, иштта, ахь ма баххара гой хьуна, и вайна юккъехь лелаш болу наха, и дуьйцуш, и пропагандаш еш дац, хьо а, со а, вайшиъ, вайшинна цӀена дог-ойла йолуш ву, вайшинна навязать дан атта ма дай царна хӀума. Просто хьо кӀорге ваьлча, го-кх хьуна дац, шадерг маьрша хила ду вай, и маршо езаш хила ду вай иза. И хьалхе хууш хиллехь дац, и цхьа гуттар а нисло-кх вай, и цхьа хила даьлчий бен тӀаьхьа ца кхуьу-кх вай хӀуманна. Хьалхе вайна хууш хиллехь, дуккха хӀума нисдина а хир дара вай, таделла а хир дара вай. Хьалхе хиънехь, 5-6 шо хьалха хӀара иштта вовшах детта а хир дара вай, вовшийн олуш а хир дара вай. ХӀинца тахана муха ву вай? Цунах тузик олу, тумсо олу, вайца къамел дан мегар даций, важа мегар даций. Факт гуш ду-кх цунна, вай царна цхьа муха эр ду, къамел дичи, вуьш дичи, цо-м ша реклама ю бах, яц-кх цуьнан, выход яц цуьнан, агӀо яц цуьнан, вай Ӏехалур дац цуьнга, вайца дан къамел дац цуьнан. Ну, кхин хӀума а ду эццехь. Кхин хӀун ду цигахь? ХӀун, муьлха дин далахь, цунна дуьхьал девлла ду вай, дац. И дин дан ма-дарра дуьйцуш ду вай, иза цо динарг а, ваьшна бина болу тешнабехк а буьйцу вай. ТӀаккха вешан нохчийн хӀума а дуьйцу вай, вешан маршо а юьйцу вай. А иза царна болх лучарна и дезаш а дац, но факт, вайна дуьйцучуьнга ладугӀуш нах а бу, тӀаккха и нийса хеташ нах а бу, эцу хӀуманна тӀебогӀуш нах а бу, тумсо, уьш а дӀабовлуш бу, жим-жим бовлуш, хӀунда аьлча тӀаьхьа кхуьуьйтуш бу уьш а, хӀокху чохь а олу, дехьа чохь а олу, и дан ма-дарра ала а олу, дийца а дуьйцу. ТӀаккха иза тахана а, и селхана ца кхаьччахь, Тахана кхаьччи, и хьекъал, и цу хӀуманна тӀехь доккха хӀума дара-кх иза. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай. А и богу доц, к чему я иду, дац, и шайн латкаш богу, цхьа хӀума яц церан производство, дац. И ден деттар, нан деттар ду церан, цаьргара хьаэц, вай нохчаший ду, и тахана нохчий бу бохучеран, дац, цара мусульманаш бу бохуш берш буй, цаьргахь ду иза, нагахь санна тюрьмаш чухула чекхдевллехь, лагерш чухула чекхдевллехь, шадерг хьовсийша боьха, церан нету даже гӀазкхи мотт бац церан, шайга матт ю церан. Матта на мате ю церан, дац. Нету у них ничего собственного. Цхьа хӀума дац. Элементарно простой хӀума ду, эцу юккъехь хьадогӀуш долу хьовсийша, эзар шарашкахь хьалха ду. ГӀалат ваьлла, цхьа хӀума ду церан. Самогон ду церан, кхин цхьа а хӀума дац, вицвелла хьуна, йита. Ой, иза цхьана индейцо ваьлла, гайтина хир дара царна, муха даккха деза дац, брага а муьйлуш лелийра уьш, самогонка хӀун ю ца хиънера царна. И самогонка даккха Ӏамийна. И цхьа вайна хӀинца тахана пихать деш муха ю догӀу Украинера, хӀокху всероссийский телевидение чохь дац. О, мы там, хӀинцалц хьожуш Ӏара со, шокирующий, хӀун яздина, тайный Чапман, цхьа интересный. Хьан уьш Украине юьйцу бу хӀинца. Шайн документальный программаш Украине юьйцу, да, дӀа чу тоьхна цара и со всех сторон. Иштта селхана коммунисташ болчу хенахь вайна и пропаганда яра хьан чу ечу. Ну, тахана вай, тахана Google ма йиш ма ю вай. ТӀаккха хӀинца и тахана хьажахь и чиновникаш дац, эца Европехь бераш бац, уьш голубой бу бах цара. ХӀорш санна голубой нах бан а бац, хӀокхарна юккъехь санна, хӀинца цкъа вай кегий долуш хенахь, хьалха буквально, даже 20 лет назад вай цӀахь дуьйцуш и голубой валахь, и ала эхь хеташ дара, а тахана ша верг дац и хӀума бай дуьйцуш а бац, и иза бай самукъа долуш бац, ас хьуна хӀара дийр ду хьуна, ас хьан нанна хӀара дийр ду хьуна бохуш дац, и чекасский, и шиш дац, и тӀехьара дӀа ца доккху цара шайн. Дац шайн чу доьллина долу и шиш дац, и Чеканова придумать дина ма ду и шиш дац. И дӀадоккхуш а бац, уьш и нах а дац. Настолько дац омерзительный политик ю церан, настолько дац, цхьа муха эр ду, хӀокху дуьненна а новкъа йолуш дац, противный хӀума ду церан иза дац. Мел йолу йира ю Европехь ша верг агент ву церан, ша верг эц ву церан, единственный, тахана кхаж баьлла церан, и газ я, и нефть я аьлла дац. Иза, и шайра ас хӀинца ма дийцара дац, эс Бажаевс дац, и технологиш, и хӀумаш чу а еана дац. Иштта развитие йина ю церан, хьалха долуш дара церан, но развитие ца хаьара царна иза дац. Иштта цхьаьнгара хьа а йохьуш, развитие йина церан, хӀинца тахана хӀокху Россия ву со, Рено Лагуна олуш яра, а хӀокхахь Лонгос ю иза, цхьа Лада Лонгос ю иза, цхьа, хӀинца яра хӀокхеран чиновникаш хӀунда бу Мерседес езаш? ХӀокхеран чиновникаш хӀунда бу БМВ езаш, Роллс-Ройс езаш, хӀунда бу уьш? Вообще непонятно эти вещи, да? Хьала непонятно, как это, иштта хуьлуш хуьлу те и хӀумаш, да? Да, ша ерг цигара хьаезаш ю акхарна, тӀеюхуш ерг Гуччи а еза акхарна, Босс еза акхарна, Адидас еза акхарна, дац. Лада Лонгос дика яц, яц, маршалла ду. Маршалла. Ой, и шайца хьаэцна кхин нах дац, и хьаэцна хӀинца тахана а дац, хӀо Россия йолуш и пропаганда а еш, хӀинца тахана вай муха дуьйцу, хьалха вайн дийцинарг ма дуьйцу вай. О, хӀокхеран герз чӀогӀа ду, хӀокхеран. ХӀун ю хӀокхеран чӀогӀа? Ничего у них нету, дац. Цхьаьнгара хьаэцна ю хӀокхеран, шайга дац, любой технология, любой хӀума не имеет значения, дац. Шайга. Цара хитрый олу, цара лучший ду ца олу, не имеет аналогов в мире олу цара. Действительно, аналог шен ма яц, и копьё тоже не имеет аналогов. Бехк ма билла. Ну, и селхана вайн чу йиттина йолу пропаганда ю, тахана дӀайоьдуш, а хийцаделла церан хӀумма а дац, цара воккхавеш, цхьаьнгара, хӀун ю цаьргара оьцуш хьалхана коммунисташ болчу хенахь, шайн знак качества йолуш, цаьргара цхьа хӀума а эцара. Тахана хӀун оьцу цаьргара? Цхьа хӀума а ца оьцу цаьргара. Баррель нефть Барелла кхин цхьа жима охьадехкина бахь. Жим-жим охьайоккхург хир ю-кх цара. Да. О, ядрёно в корень. А, иштта олий цара иза гӀазкхаша. История хьалхалера, скажем, там 500 лет назад, 600 лет назад, 700 лет назад йолу кегу хьо ваьлча дац, до историкаш яздина, до западный, европейский историкаш бац, дехьа бовш, сехьа бовш, яздина долу. Цара превышать деш дерг, иза гӀазкхий вайгара хьаэцна хӀумаш ду-кх, Кавказера хьаэцна хӀумаш ду-кх. Даже настолько гена ваха ца оьшу хӀинца Александр гӀер бац ца кхера, цариш. Церан тӀедуху хӀума вай Кавказера ду-кх. Церан лелар вай Кавказера ду, яа ма яа. БагӀархо, и хӀорда кеманаш деш заманчохь, шен заманчохь нохчий дӀа а бигина, нохчий байа а байина, шайна хӀорда кеманаш дан Ӏама а дина. Вай цӀера морский флот ю, хӀу ю, хӀу ца хаьа суна. И дӀа а яьккхина. ХӀума хазий хьуна, шира заманахь хилла хӀума ду хьуна. Вай, иза а ду тӀаккха хӀинца, хӀордан кема. И хӀордан кема бохуш долу. Иштта ду, тухенахь Америка яа яц хьуна, вахаро хьан ду, деши, тухенахь Америка яа яц хьуна, вообще хӀу ю ца хаьа хьуна. ТӀаккха хӀинца, ма аллара дац, тӀаккха хӀинца и хӀордан кема олуш долу, и дош цхьана дала ца деза вайна, хӀу, 100 шо хьалха даьлла ду и, 200 шо хьалха даьлла ду иза. И кеман, хӀордан кема олуш долу хӀума, иза вай вешан нохчийн хӀума дац, и корабль аьлла ма дац вай, и вай нохчийн дац и дош, тӀаккха цхьана даьлла дац вайна иза, дац, хилла дера. Ша долу хӀума дац, довза а девзаш. Вайгара хьаэцна дац цара и ша долу хӀума, и лаптиш лелош хенахь вешан, маьхьсеш лелош нах дац вай? А? Дера ду. ТӀаккха и Ду дера, и чалахьбанаш олуш хенахь, ча юккъехь буьйса гӀовчу даже, ор даккха хьекъал доцуш хенахь, муьзга иштта Ӏаш хенахь, вай пхиъ ялхахь тӀоккху тӀекхаллина, бӀаьвнаш шен хӀусамехь дуй, бӀаьвнаш йоцу, ма Ӏийна вай, доццу замакаш йолчу хӀора хӀусамехь. Ай, ма ду вай. Ну, цхьа муха эр ду, хьо кего ваьлча, иштта хир ду, иштта хир ду, дуккха хӀумаш ду, факт другое дац, иза тахана а дац, и цхьа муха эр ду хьуна, и церан мел волу чиновник, и чу вахьа а хиъна, селхана а бара уьш, ещё с 90, можно сказать, с 4-го года, первого там более-менее чхьана дац, и шай волу чиновник вара вай второсортный дуй, вай хӀун динарш дуй, вай с горы спустили, тахана иштта бохкуш бу уьш а дац, чӀогӀа новкъа догӀу дац, цара и хӀумаш дуьйцуш дацахьара, и хӀумаш кегош дацахьара, вай-м дацара цаьргара хӀума лехьор долуш дац, Делахь дацара, вай-м царна хӀума ала гӀерташ ма дацара, вай-м дац. Ну, новкъа догӀу и дац, уццул дац, оскорблять деш хилча дац, уццул унижать деш хилча дац, вайна хаа дезара и хӀумаш дуй уьш. ТӀаккха и кхана Ӏуьйранна цаьрга ца дийцийта хаа деза, берашка дӀакховдо и хӀумаш дуй, ара иштта дац шуна, ара иштта ду шуна бохуш дац. И тахана шай доза детского садика вай цӀахь долу бераш дац, шай хӀуманна тӀе а ховшийна Ӏаш ма бу уьш дац. ГӀазкхийн мотт бай бийца кайф яц вай цӀахь болчарна, уццул бусулба болуш. Яц и? Дера яц. Шайн нохчийн мотт царна вообще хӀун ду, мила ду ца хаьа царна, язъяр а ца хаьа царна. Ну, и хӀумаш, тӀаккха и тахана дуьйцуш дацахь, олуш дацахь, цигахь хӀун культура юьсур ю, хӀун дуьсур ду. Тахана уже обудалачить ди вайх, термер бусулба нах ца ди вайх, и бусулба нахана дицделла, шаьш бусулба хилий, вай лелош долу бусулба дин яхьаш, да, вай къемат де бусулба хилий, царел 10 раз чӀогӀа хилий-кх вайх. И трагедия ма ю иза, со всех сторон. А тӀаккха и вай вешан культура ваккхуш долу, а вай приходаш етта, хьаьхьа вай бераш ду хьалакхуьуш дерш дац. 35 шо лерий, дӀаяьккхина да, уьш язычникаш хиллерий, хӀун яьннай, баша а ца бошуьйту цара уьш. Вай бераш, вай вара дайх баша ца бошуьйту цара. Хьа оццул система хӀоттийра цара. ХӀунда хӀоттийра? Соьга хаьттича бакъ. И вараш дуй, и селхана томара а дац, и имам Шамил валли, цул хьалха и имам Шамил еанчул тӀаьхьа а дац, и вайн юкъехь и йохкалуш долу кхахьпанаш шорта а дисина. И церан И нах дебаш, дебаш, и вайна юкъера тоьллаш, бойуш, тахана дӀа муха бу вайна юкъера, дӀа а буьгий дац, чу ца бухку вай уьш, а? 20 шо тухий, 25 шо тухий, а хӀара кхахьпанаш дебаш ду. Кхин хӀун эр ду царна, а? Варш еш ма-дарра долу дац. Уьш дебаш ду. ТӀаккха цундела вай бераш а дац, шайн вара дех ца беш, шайн вара де цӀе цӀагӀа а царна, мел волу Абу-Бакария, Ӏалли, Ӏал-Ӏаллия, Ӏал-Ӏал-Ӏаллия цӀе ма хаьа царна. А вай, и хӀун цӀераш хилла а ца хаьа царна. Йоккха трагеди ю кху. Муртадшна гергахь Ӏакхойкхур ду вай, аьлла, хӀума до, тӀаккха нормально. 100 лет цхьанна меттахь дош ала йиш йоцуш, Палестинс. Палестин полностью кху дӀадоккхур ду-кх вай. ТӀаккха интересно, ну, хӀун ду, Ахьмад, хӀара горский народ йийр ю я, хьан президент ву вай, ма нохчийн мотт буьйцуш, да? Горский народ хӀун яхь динарг, хьан? Шен хӀума а дац, хӀокхуьнан шен юьртах жоп луш вацара, шен хӀусамех жоп луш вацара, президент народского, хӀун яхь динарг, кавказского народа хила ю хӀокхунах, шен луъучу валлалц дац. Важа а ву дац, чечен. Виц малола, конфедераци хӀун яхь дина бохуш, нагӀватти диаспора вуй, Россия а то юьйцуш хилла, цара синза а связехь а волуш, шен телефон дӀатоха йиш йолуш, Даудовца связи вала а йиш йолуш, любое время Ӏаш бу хӀара нах. И тӀехула тӀе дац, тӀехула тӀе вай нохчий хӀума а ду дуьйцуш. ТӀаккха мел подбитый бу буй, мел чӀогӀа хӀума хаьа царна, мел чӀогӀа развитый бу уьш. Хьая, тӀаккха вай Тузик, вай аьлча шен луъучу валлаг дац, цхьанара яийтина дац чмошник. Иза а дац, нохчий хӀума дийца а хаьаш. Хьая, мел начитанный бу буй, а? ХӀума хаьа царна политический, хьая, мел дика Ӏамийна уьш. Иза ца хаьа суна, хьан вогӀур ву ша бохуш вара-кх, хӀара Хьасан Халитов. Вай нохчий хӀуманна тӀера дӀаволавелла, хӀинца цунах а вара дац. ШариӀатчикий, козел ша ма яра. Цхьа вон, цхьа хӀума хьетара, церан вахаро туалет чохь центральный тогар болчохь тера ду. Любое время Путино дац хӀокху туалет чу чӀаккхо тогар хьаллатбочохь тера ду, тӀай хьал ма лаьцна, аха, тахана Ӏадбайрак хьале еза вон. ТӀаккха хӀинца эцу быдлиг ла а дугӀуш Ӏаш ма ю вай, молодёжь, дац? ХӀинца Тумсос, вай царна къамел дан иштта хезий-кх суна, цо дешна ца хеза суна, хӀокху чохь олуш, вай царна къамел дан дац, оьшуш дац, мила ву, Пхьарматтига диск хила оьшуш дац, массо а ву-кх уьш, цуьнца, цу чу ма довлийша бохуш дац. Вай, шаьш нийса делахь, шаьш барже делахь, шаьш нах делахь, шайна тӀаьхьахӀиттина нах хилча дац. Вай, ала, хьан дуьйла, чу дуьйла, до вай, дӀавало, оццинга а вистхила, эй, хьо нийса вац, хьо кӀант вац, ала. ХӀокху чу хьан дуьйла, дац, массо а хьан вола, эй, Хутаев хьан вола, Закаев хьан вола, ша верг, шаьш нийса ду бохуш, шайн хӀума чӀогӀа ду бохуш, лелаш нах ма ду шу, дац, шу молланаш а дац, хӀей, хьан дуьйла, оха хӀун дуьйцу? А? Шу дан ма дерг ца дийцина дац. Оха дан ма дара боху, тхайн нохчийн мохк беза боху, тхайн нохчийн къам деза боху. ТӀаккха аша тхо нийса дац алий дац, тхо къардайша эцу хӀуманна тӀехь шу нийса дац алий. Аша къар ма ца до, аша шайн догӀу подписчикаш подвести ма бо, аша шух тийша а тийша, Ӏаш ма бу уьш. Эй, Тузик, хьох тешаш ма бу уьш, хьо цхьа кӀант ю моьттуш дац, хьо царна хаа ма ца хаьа, хьо начитать а вина дац, хьо дикка хьалха дац, и шайга вахьа а йиллина дац, хьо араваьккхина вуй, они этого не знают. ХӀунда аьлча хьо санна шорта хилла дела хьалха, хьалха. Вас валом было. Ну, факт другой, шу шайн хӀуманах арадаьккхина долу, шайн хӀуманах даш хӀунда ца дезаш ду шу? Шу ша диш хӀунда ца дезаш шу? И шаьш дезаш хилча дац, хӀокху чохь долу, хӀокху тхоьга алийша, тхо нисдайша, хӀан-хӀа, чу даха мегар дац бохуш, тӀаккха шайх ца дезаш шу, шайх ийзалуш ду-кх шу, кӀезий ду-кх шу. Настоящий. ТӀаккха эцу нахана хаа а хаьа шуна. ХӀинца шайн подписчикаш хьовса, селхана цхьа шо хьалха мел хилла, хӀинца тахана мел бу. Кхин а лахлур бу шуна. ХӀунда лахлур бу? Дан ма дара дӀагойтур ду. ХӀунда лахлуш бу, хӀа, вахархо? ХӀокхузахь вай нохчийн хӀума диттелла хӀокхахь. ХӀокхеран болу хӀинца гӀазкхи блогерш тӀебевлла хӀорш. Но дуьйцу хар дац, а туалет чу хи а ца гӀуш болу гӀазкхи бац, за Путина бала гӀертар бу. ХӀинца цхьа реклама чу йоцуш, мел ву гӀазкхи блогер ву цара хьалаайвош. Вайна хӀума ала а ца мегадо, вай мнение хила а ца мегадо, ахьа муьжгаш тӀехьа а хӀиттина, скринаш йохуш, ас букъа, хӀу, дина скринаш, шукъ са, возглавить еш, шукъ. Кхана Ӏуьйранна Ӏедан карт ма картнахь дуй, дӀахӀотто зарана, хьажа хӀокхо скрин муьра, хӀара чӀогӀа дика стаг вара, хӀара чӀогӀа дика стаг вара. А на самом деле цара скринаш еш болу нах, хьо чу хьажа, YouTube чу хьажа, нис шу хьалхий, ах шу хьалхий бен дӀабуьйлабелла а бац шуна уьш. Дукхах болу цара блогерш рекламаш еш берш. 20, 30 тысяч бен кхин, даже оццул а бац те ма, тут подписчик. Полную пропаганду ю-кх цара сохранить еш. Цхьа хӀинца, вай санна болу молодёжь, шу молодёжь, шаьш болчу чу баьхкича бистам а ца хуьлу цара. Я вукхара до политически цара, хӀинца со санна волу тагга а ца хуьлу цара вист, со санна шорта бохучохь а дац. Цхьа а ма ца хуьлу цара, шайн чу а ма ца гӀой цара дац. ХӀокхе хьа а дуьйли, дистхила шаьш нах. Ну, бакъ ду, шу и, шун, шу чӀогӀа нийса ду бохуш, хьан чу лелха уьш а бахка а боху, ну, юьхьӀаьржа а хӀуьттий, дӀабоьлху уьш. Кхана Ӏуьйранна чӀогӀа кӀезиг хир бу уьш, хӀунда аьлча шоьх а дог долуш ду церан, и шуна тӀехуьттуш берш, хьан бохуш берш дац, юьхькӀам хуьлий, дӀа ма ца боьлху уьш. ХӀунда ца боьлху уьш? ХӀокху чохь бакъдерг дӀаолун дела дац. Хьан воьлла олий дац, хӀу да, дийна васт олий дац. Дан ма дара ваӀ дуьллу, тӀаккха ала хӀума а доцуш, дийца хӀума а доцуш дац, ну, чу ма лелха уьш. ГӀуллакх ца хуьлу-кх церан дац. ТӀаккха хӀу, кхана Ӏуьйранна хӀун юьхькӀам хир бу шуна массарна, царна, массарна хӀу, вайн тахана, вайн санна болу юьхькӀам царна жизни хир бац. ХӀунда шайн хӀуманна тӀехь уьш боцун дела. Богуш болун дела, каждый хӀуманна тӀехь отмазкаш яц церан. Вахархо, деш юкъе, Дела ваза, чӀогӀа хала хета хаьа суна цара. Цара царна скринаш еш болу, и муьжга бац блогерш. Вийна стаг вац церан кху тӀамехь. Я цӀено дац церан догӀан. Цхьанна дац блогершна. Масийтта шарахь вай дойуш хӀаллакдеш, цхьанна меттехь цхьа хӀума дӀадахка ца дуьйцу, деша ца дуьйцу, и шайн пропаганда яржа йина, йина, йина. ХӀара къам охьа а хӀаллакдина, полностью кагдина. ХӀинца тахана дӀа а хӀиттина, оцу, хӀума бац, тхуна юккъе ма гӀерта, шу гӀуллакх дац, политика юккъе гӀерта. Шу нах яц, шу бусалба яц, шу бохуш. Кхин тӀе вай охьа а теӀош, оцу муьжгаш юккъе чу а боьлхуш дац, полностью царна реклама а тоьхуш, Ӏаш болу шен де дукъе гӀойлаш. Нах йоцу хӀуманаш ма ю уьш, нах ма яц уьш, вообще стен боьрш аьлла хӀума а ма яц уьш. Дог этӀа-кх сан царна. Дела вадалора, эхь ма ду иза цара лелош дерг. Дела вадалора ду-кх. Хьуьлла дӀа а бахана дац, полностью кхана рекламаш йитта, массанхьа митингаш хуьлу аьлла, хьа а баьхкина, муьжгаш юккъе, хьайн тан вагӀуш, къамелаш еш, хьан бо, царна цхьамма бах, уггар опасненаш харш хӀара лакхара нохчийн мурд шуна аьлла. А цара вай дуьхьал тӀемаш беш бу, гӀазкхий, уьш дуккха а гӀолехь болуш бу-кх тахана бохуш, шина тӀедаьккхира цара хӀума. Эхь ду-кх хӀара, эхь. Кхета мегар дац хӀара наха, кхета мегар дац. Доккха догӀна, Дела вадалора ду, доккха. Эхь ма ца хета царна. И шайн хӀуманна тӀехь, шайн государство тӀехь, шайн хӀуманна тӀехь арабевлла а боцуш, Европе а баьхкина. Шаьш хьала заманчохь нах бойа а бойуш, хӀаллакбеш, тӀеман кӀел а кхуьйсуш лелина долу хӀума, уьш дицде, уьш ма дийца, и гӀалаташ ду бохуш, вай хӀора семьянехь, хӀора семья юкъахь ма ду шен лично хӀуманаш боху. Семейный гӀуллакх ахь хӀуъа дичи, хьан чохь дуьсуш ду иза? Пачхьалкхана дина зе ма дац ахь. Лулахочун хьала бен хӀуттар ма вац, уггар чӀогӀа юьхьӀаьржо. Хьокха лелош йолу пропаганда дуьненна а дӀагойтуш ду, дуьнен чохь массо а меттехь дӀагойтуш ю хӀокха пропаганда. Тунах гӀоккхар дац. Хьехамаш беш ю хӀара маза, ваха хойшана. ТӀаккха хӀинца заметить дина хӀара ду, Мустанг, хьан хенара болчара заметить дина хир ду иза. Дожди, можди, пророссийский, хӀун яхьдина, про аьлча бакъ дац иза. И украинский, и ю бохуш йолу цхьа, ну, короче, российский хӀумаш ю уьш, и украинский журналисташ, хӀара российский журналисташ, массара а кхойкхуш верг мила ву? А, хӀорш бу. А хӀу, вайн юкъехь хӀу, грамотный нах бац вай? ХӀума ала хууш нах бац? Вайн юкъера ма ца кхойкху цара цхьаллиг цхьа а. Ца кхойкху, ца кхойкху. А хӀорш хӀунда кхойкху? А? ХӀара Муса мичара ваьлла хӀинццалц, а? Мичара яьлла хӀара йиъ кӀо баттина? У, вай я, цуьнан Ӏийда дац, а сочный дика цуьнан дац. Приятный уж. Как это, а? Шайна а яхь ца хета, ца хетий, ца хета. Шайн государство продать дина, тварьш ара а йойла дац. Эцу журналист дӀакхуьйсуш, эцу журналистийн луъург цо ма дийцал эццахь. Цо ма дийцахь цигахь цунна луъург, а? В жизни кхойкхур вац, дехьа а, сехьа а кхойкхур вац, дац. Цундела дац, хӀокху хӀара къам, хӀу, вай къам ца хууш ду и шадерг, дац, хӀорш йохкаелли, хӀорш давно эцци, хӀорш вараш дуй, а? И настоящий болу дац, патриоташ, дац, шайн государстве патриоташ, цхьаъ кхойкхий цара, а? Кхайкхиний цара, а? Я кхайкхича юьхькӀам хиллий цара? Цхьанна денан ца хилла, цундела цара кхайкхий ца кхойкху, дац. А хӀу хӀара цхьа гӀазкхий зудий, майрий дац. Хьайх, ичкерийчаш хир цаьрга дац. Эцу варшах ичкерийчаш а бина лелаш бохуш дац. Хьанна паспорт ло кхара, дац. Шайн мукъане делира кхера паспорт. Шайн паспорт ма дац кхера. Ничего дац. Цхьаьллиг цхьа хӀума а доцуш лелаш болу паспорт дӀай Сасатлинскийна а делла, хьа? Ничего себе! Ва хӀорша ма дац шаьш нохчий бу бохуш, хӀорша вайх баша ца беш хӀорша, хьа? ХӀу ю ца хууш йолу, эцу варшна а дац, и паспорташ луш лелаш, Сасатлинский ю ду. Ту, вай я. А царах нах бина лелаш долу дац. ТӀаккха эцу Европин гуш ду и шадерг, эцу Европо бах, тӀаккха. Хьайх, царна гуш дерг и ма ду. Царна гуш верг хьой, сой вац хӀокхахь вешин къоман маршо бан гӀертачий, юьхькӀам бан гӀертачий, адамал лелош верг, по Европе адамал лелош долу. Вай ма дац царна гуш дерг, царна гуш дерг хӀорш йохкаелла. И дӀо пирожковоз юй цӀе яхана гаййина, иза а ву царна гуш, и корта баьккхина, и Абдулла гӀер бу царна гуш, уьш бу царна гуш, а хӀорша и потыкать деш, и хӀумаш хьалха детташ, хӀара варш лелаш ду. И Тумсос мел, Янгурбаев гӀер мел вухкуш волу таг дац, царна гуш беш и нах бу эфирехь бу. Они видят это. ХӀа, хӀорш бац шайн государство, я гӀерташ. ХӀорш бац шайн хӀуманна тӀехьа, хӀорш бац цхьа байракх йолуш, хӀорш российский нах бу. Да ну, короче, чё там? Да эти чечены, царна гуш дерг и ду. Вай вешан бехкина болу мохк го царна. Вай вешан йоьхкина йолу конституци го царна. Ну, бакъ ду, и конституци, и государство тахана арадовлахь дац, дан ма-дарра дийца а дуьйцуш дац, международный право юкъе вахховшахь дац, и шайн хӀуманна тӀехь лаьтташ болу кӀентишка доказать далур ду хьуна царна и шадерг а. ХӀунда аьлча тахана шортта ю информаци, архиваш ю шортта. ДӀагайта, хьажал бохуш дац, хӀокхе хьажал, хӀокхе хьажал бохуш дац. Аша отмазка еттар хӀокхе дац, аша селхана иттира тхуна отмазкаш, тхан дай иттира, аша хӀаллак дайтира, аша отмазка хӀокху ду бохуш. Тахана не так получится. ХӀунда аьлча по всей Европе ду нохчий, ваххойшин. А? Просто так тӀе эцна дара аша тхо бохуш дац, дийца йиш хир ю, хьекъал долу нах бу вай, интеллигенташ бу вай, политикаш бу вай, шортта бу вай нах дац, дийца ала йиш йолуш дац. Ара тахана иштта доьрзур дац, эцу агӀо, царна луучу агӀо доьрзуьйтур дац вай, Дала мукъалахь. Просто цхьа обидно ду, хӀара варш дуй, хӀокхарах цхьа нах бина лелаш, и вай молодёжь. И ду-кх обидно, дац. Ну, кхана Ӏуьйранна гучам дер ду и шадерг а. И цхьа, и ша ву аьлча нийса хир дац и, Пхьармат. Ну, вуьшта вистхуьлуш ша ву-кх иза дац, вуьшта юххехь накъостий боцуш вац цхьа дика, накъостий бу цунна. Цо и миллиардами болу и мусульманаш дац, дарх, дарх, дарх аьлла тоьхна, за год-два дӀа ма бахийтий уьш. Бахийтина, хӀа? Цуьнга хӀума чубар цхьаъ вац, и шаьра колхозник йоуьйту цаьрца, шаьра быдло йоуьйту цаьрца, йоуьйту. Цхьаъ хӀара ицци ян йолу, хӀара зела, хӀара хӀу яра иза? Панкисера аьлла дац, хӀара вирра А ву опустить йина дӀаяхийти, чмо ша ма дара. Цхьа иштта обидно ду кхара хӀумаш бакъал дийцича. Ахча даа дезаш бу уьш, ахча даа дезаш. Къоман хьадала дезаш ду, ахча дуй и дуур ду цара хӀинца. Шайн и чекхдалахь. ХӀунда аьлча хӀара метр дозанаш къуьсса а къуьсса, масийтта бӀаьвшарахь вай нохчийн гӀуллакх дӀа а ца догӀуьйтуш. Я цхьа технологи, я цхьанна меттахь дистхила а ца дуьтуш. Метр дӀаеллий, метр хьаозий бу, лаьттана тохур вай чу ца а догӀуьйтун да. Шайн шорхунна палки угӀа. Вустаг, вустаг, и аш да, тӀаккха мича бовла, мичахь да а бохкуш, цхьана бун чу а бевлла, цигахь цара дукха дора ма дац, даций, цхьа бун чохь да а деза церан иза, хӀунда аьлча лечкъина лела ма деза церан. Царна да а бевлла, царна ма хетта, доуьйтур долуш ма дац. Уьш да на самом деле, цара шайна дуур дац. Къайлахь Путин хӀара ву цаьргара хьаъ эца Ӏаш тӀаккха. Цхьа Путин хӀара ву. Шныр, иди сюда бохуш дац. ХӀорш а дӀо бун чу а яхана дац, и остаткаш хьа а гулйина дац, эцу чохь уьш яа гӀертар ю хӀорш дац, къайлаха, хӀунда аьлча, открыто яа хӀокхеран возможность хир яц, хӀокхеран бевдда лела дезар ду, массарах ведда лела дезар ду, церан массеран а дезар ду. Цундела церан гӀарчӀел вахахь дац шен тоьлла жижигал даа. ГӀуллакх дац, тахана Швеце вахахь шен жижигал дууш верг вац, цунна моьттий гуттар а хир ду. А гуттар а вохкавелча иштта хуьлу моьтту цунна. ХӀан-хӀа, кхана Ӏуьйранна слитта а ма вийр ву и, хӀе. Баланда а йоур ма ю цунна, яа а йоуьйтур ю. Цара ца яийтахь, вай яийтур ю. Шаьш хӀинцца деана долу ахча дуй, 30 шарахь. Цунах кхачам бина, тӀедогӀуш долу 30 шарахь бесплатно белхаш байта беза цунах. Нагахь санна декхар дӀатаккха ца кхиавой, декхар дӀатаккха ца кхиавой, так, хьавал хьан тӀаьхьалонехь волчун дӀатокхуьйтур ду боху, цуьнга дон горга Дор, дор, очень ду. Иштта ворхӀ поколение дӀаелларш дӀатакхийта беза ду декхарш. Стройкахь иза хила беза, массо а меттехь ваховшан дуй, цаьрга стройкаш йойту, бесплатно, ну, уьш хьоькхуьйтуш. Цамел ду хӀума дан хьа а деш, хӀунда аьлча ворхӀ поколение хьалха дуьйна цхьа вайн нах хӀаллакдиний цара, значит, ворхӀ поколение тӀаьхьа яьлла тӀе хӀума меттахӀоттур деза. ТӀаккха бархӀ поколение саг вогӀу. ТӀаккха, уьш бацийчи, омо пайда хир бац. Деш ду царна, ца деш да, тӀаккха кхин боху поколение тӀатур. ХӀан, хьуна, вай хьуна, Мустан, хьуна пайда бац иза, уьш бац бар, хӀунда аьлча царна яа хӀума яа вай еза, уьш хӀума дан хууш нах бац, царна бух ботта хаьа ца хаьа, царна хӀун керта яха а ца хаьа, хӀума дӀаеха а ца хаьа царна. ТӀаккха лишний раз дар ма еза. Вала, ницкъ баттахь Ӏемар ю иза, Ӏахберг, хьаъ, собар де, собар де, ладогӀа, собар де. Шайн паччахьаш болуш нах бу уьш, царна паччахь цуле, короче, дац, яа а яа, вакнеш яа а яа дац, во, евнухаш ду шу аьлла дац, иза дӀахӀитто беза. Царна подчиняйтесь, во, живите, радуйтесь аьлла дац, яа а яа, дӀахӀотто еза эцци дац, массарна хаийта а деза, иштта йоӀар ю шу аьлла дац, варш еш ма дара долу. Может, царна хазахетар ду иза. И ярх царна оха наказание, смертный казнь дӀа а яьккхина. И вай нохчичо меттахӀоттаелла, меттахӀотталц поколениеш цхьаьна яц а еш. Белхаш байта беза цу нахага, хӀунда аьлча къоманна экономи хьалийр ю. Специалисташ хир бу. Турма чохь волуш волу стаг дуккха хӀума придумать йо. Ша аравалийтархьама дуй, ша хӀу а дина аравалийтархьама. Иштта лело безаш бу и нах, етта а езаш. Мустанг, вай хьуна, вайгахь конституци ю, вайгахь адамар ю. Уьш а дац, ахь цхьа жимма болх бан ара ма баьхна, вай давление хьалъелли, вай хӀара хилли аьлла, уьш а юха моттанаш лело буьйлур бу. ТӀаккха вешан адамаллица, вешан конституцица лела деза вай, царна гӀо дан деза вай, делахь больнице вигий бохуш. Да, юха проблема яц вайн. Нахрен они мне нужны? Цуле дӀабахийта ца мега уьш шайн догӀу? Даржа хӀитта бе ца баьа уьш, даржа хӀитта бе ма ца баьа. Когахь браслет чохь, GPS тӀе, тӀокха доза тӀе, араваьлла, а ваьлла, наб хета. Вай и хӀумаш лелочул, царна расходаш ечул, эцу шай догӀу, шай цариш болчу, шай паччахьаш болчу дӀабахийта ца мега уьш догӀу шай. Вали бовр бу уьш, церан гергара нах, церан связь юьсур ю вай чохь. Вай церан гергара нах, церан нах а цхьана метте ца биччахьана, кхана Ӏуьйранна хьажал, хӀара хир де гар ду шуна, шу а дуьтур дац, шу а дуьтур дац, шайн кертахь Ӏе, шайн керте дола а де аьлчахьана долуш дара цаьргахь, вай вешан Ӏедал долуш, вай уьш санна боьха хӀумаш яц, вайгахь адамал ю, вешан Ӏедал царна Ӏийчахьана долуш нах ду, церан нахана а хаийчахьана, догӀу молли тӀаьхьийна а хаийчахьана. Ча. В трансляции. Если это доносить до людей, вот это всё рассказывать, да, вот это статьи Почепа, про эту литературу, ну, на русском языке, мне кажется, которая он просто по своей вот этой части, да, там, именно религиозный, там, исторический, там, и цу чохь ма ву и постоянно, цунна тӀаьхьа гӀерташ, цу моменташна. Ах, и это, и то, и другое, там, всё равно, там, хан еза кхунна информация, агуля. Чтобы информацию получить, тоже время нужно. Других взглядов, какие есть, других взглядов у нас есть тоже соратники, которые тоже там видят другие какие-то заговоры, да, там, в соседских наших каких-то народах, потом в евреях, там, в пятых, десятых. Поэтому навязать какую-то точку зрения тоже тут не получается. Бывает просто в нашей ситуации, да, подробно разбирать деш, иштта, предвзято доцуш, иштта хила дезаш ду, иза ца хилахь, цхьанна хӀуманна тӀаьхьа кхуьур дац вай. Цхьана конспирологиш шу дӀа а дахана. Если в кране нет воды, значит, выпили жиды, аьлла. Цу тӀехь соц иза. Цу тӀехь и сецча, ты, значит, сидишь смирно, дышишь ровно. И цхьа летающий еврей в воздухе у тебя получается, который неизвестно кто, где, как, и ни с кого ты не сможешь, никого не можешь ты к ответственности привлечь. Этот витающий дух еврея, он в Будановых, в Шамановых, в Трошевых, в Путиных, во всяких подопредгора, в них вселяется вот этот витающий еврейский дух какой-то. В каждого русского он вселяется, в каждого русского имперца, раба, я не знаю, быдло вот это. И куда-то опять улетает. Так да, ну вот мы разбирали это всё. Вот вообще, когда я сюда зашла, меня это зацепило, вот когда я начала слушать ваши стримы, вот то, что вы озвучивали тут, что вот литература именно начала завозиться на русском языке, что она печаталась там в Москве, там в Питере, в других русских городах. ТӀаккха цхьа ж действительно, цхьа, я просто сама думала об этом, тӀаккха, и меня очень заинтересовала эта точка зрения. ТӀаккха потом я там сама начала искать это всё, и тӀаккха потом, а подсказать дина, с Почепа статьи тоже нашли. А потом это как-то то, что именно Израиль поддержал Чечню, да, потребовав вывести войска у Русни. ТӀаккха иза складываться ду цхьа дукха моменташ даккха цигича, которые как доводы, да, вот к этой теории, в единый пазл собираться деш. Ну, вай кхузахь цхьа нехаш хьоькхуш болу жуьгти бац, жуьгти, по сути, хӀокху дуьнен чохь вай хьаэцча даже хӀара митингаш, хӀара средства массовой информации, уьш ма барий в основном вай гӀуллакх прогонять деш. Даже в той же России цигахь телевидение Ӏаш болу. А потом, когда вот эта тема началась, Иерусалим освободим, там, хӀунадин, минадин, так всё уже полностью. Жуьгти цу тӀера чу бисси с этой темы. Пошли вы отсюда. И цхьа чу бисинчул тӀаьхьа полностью вай гобер санна дисна. Цхьа хӀун аьлла нагий, Иерусалим освободить йийр ю, цхьа хӀун аьлла дер дуй. Вай бусалба долу дела ца дезий, хӀун аьлла долу ца дезий. Вай бусалба хеташ, тахана Сальцитинскичун хаьттиш, цо ма, дай Аллах им рая, тех, кто был на исламе, на правильном исламе был. Нохчи вообще до 94-х, там, 6-х годов, как минимум, по меркам вот этих дебилизма, который сейчас у нас полностью распространился, по его меркам вообще бусалба ма бац, там, мушрикины, могилопоклонники, всякие святых там взывали к святым и так далее. Жугти, жугти. Юха вуьш бу и гарз олуш дац. Вуьш бу хӀара гарз олуш, цхьа хӀун аьлла динарг. Вай бусалба долу дела, церан дӀадогӀанай, вай бусалба долу дела, вайн тӀе кхаьчнай бохуш. Хьо бусалба мича ву, хьо вообще суфисти, муфисти, цхьана вирдаш дохуш, цхьа лелаш волу. Оцу гӀаьскхишна хьо бусалба хета, оцу ваххабисташна хьо бусалба ца хета. Я имею в виду традиционный нохчи буй, который якобы бусалба бу аьлла вайн тӀе кхаьчна. Хьуна и бусалба ма ца хета дерг. Цхьа цунах цхьа муха эр ду хьуна. Юха шаьш дуьйцу, традиционный шан гой шуна, гӀо ма до гӀаьскхиш, традиционных поддерживают, боху. Там Кадыров и типа традиционный, видите, традиционный. Так, вайн тӀе хӀунда лаьтта уьш, вайн и гӀаьскхи тӀе хӀунда лаьтта, причём тут жугтиш, такие только и были традиционные. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва да та'ла, ва за та'ла, ва а та'ла, хьал та'ла. طيبا مباركا فيه. فيه كتبه فيه. Машалла. Хром Христосе билла. Маршалла. Маршалла. И пармат. И пармат вуй хьо цу видео чуьра. И уксо. Светило Аллаха, посланник Божий. Машалла. Слово, слово Аллаха, уксо на земле. Да. А, мы как раз обсуждали видео. Антитеррор, вассалафи, вассалам. Фриданага салам хьаэца Амина. Муха дара са иза? Вассалам Христосе биллах. ХӀора пайхамарна шен-шен цӀе яккха салам хьаэца хӀуманна деза вай. Аллаху акбар. Караматаш ду. Да, дахдан валлахи салам хӀора пайхамаре. Пармат, хазин дари хьуна то, что мы обсуждали здесь, Ибрахимицани? А, ты кладу, только что. А, вот это насчёт, ну, там в комментариях уже человек объяснил мне, вот там тот момент, где ты рассказывал про, короче, ислам чудинчул тӀаьхьа, ерриг государство они разрушили всё. Вот, я просто неправильно поняла. Короче, меня уже зовут, я потом. Ага, хорошо, хорошо. Пармат, хӀун ду цигахь, последовательш тӀекхеташ буй? Вовшах кхеташ буй последовательш? Хорошо. По-моему, она там перепутала два промежутка, да, вот, в последнее время гӀаьскхаша исламский как-то использовать дари, и дуьххьара вай бакъдерг, по-моему, и дуьйцу. Ну, ша, лучше. Не, не, вай пайхамар волчу заман чохь дуьйцу делегаци а Нохчийчуьра бусалба дин тӀелаьцна ду, Сурамкуй цигахь хьабаьлла бу, вай мел долу гӀиллакх ислам динера хьадеана ду. Ислам дин доцуш нохчийн къам дан а дац. Всё. ДӀаязде хӀара базар, крышу разобрать, шифер на базу. И фуд иза, и цӀокажах мачаш хьае аьлла, хьаена йолу цӀокажах кийнаш хьаде, и гӀиллакх мичара хьадеана иза, ислам динера хьадеана? Ай, ай, да белла, хьо кӀенга дов тӀе гӀерта, хьо дов тӀе гӀерта, хьо тӀехьа. Таккха ваха хьан матта. Ашхаду билла. Хьан хац эхь ваьннав. Веста ви хьо кӀенга, ашхаду. Дера хац суна хӀинца веста ви хьо сон. Марша догӀийла, Адам, шаьвиг марша вогӀийла шу. И цхьа гуттара, и цхьа олуш хенахь, и салам луш хенахь, да, со иштта дахдой, дахдой, и цхьа тӀаьххьара, и цхьа олу кхин дӀо пиришка возо, вообще чӀогӀа алара иза, и дӀо цӀа ваханарг вац цо, и цхьа Ӏа бадда олу, и цхьа Ӏа бадда олу, цхьа чӀогӀа дош ду-кх, и хӀун дош ду те, да, и Во, во, во. Во, и хӀун дош ду теша? Да, ма чӀогӀа олу иза, да, иза Ӏаьрбош юккъехь цхьа чӀогӀа дош хета суна, церан дуьйцург хӀуманна тӀехь цхьа. Иштта чӀогӀа дош дуй те? И важа юкъадаьлла дагадогӀу шуна тоже цхьа крутой. بحرمة سر سورة الفاتحة. Да, иза да, да. Старый даг, читайте суру Фатиха боху. И хьалха просто Фатиха ма олура, юха цул тӀаьхьа вообще цхьа чӀагӀдеш баш. بحرمة سر سورة الفاتحة. И дош, и перевод алиш, и хӀун дош ду те, и цхьа чӀогӀа дош ду, и суна наггахь дац. أما بعد боху, а затем дуй? Кажется, иштта дармаш чу сан, билггал даг ца догӀу суна. Ду, ду, иза ду. Вал балай, вал балай, вал дай, вай хӀунадинаг, батила, батила, вай шаядаг и деш ваьлчул тӀаьхьа. أما بعد. А затем, дорогие братья и сестры во Христе. А затем учите арабский. И амма оцу кепара цхьа чӀогӀа, и цхьа речь толкать йой, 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 юхалас аьлла, амма аьлла, ух ты, цуьнан ма маьӀнаш хила деза олий, дац, дагадогӀу цхьа раз. Дела ма маьӀнаш хир ду, эцу деши олий. Цхьа жирная печать тӀе тоьхча муха хуьлу мел дийцинчун? И сан бала, да. Да, цхьа вот именно, да, цхьа ух ты, хӀара цхьа чӀогӀа дош ду, цуьнан маьӀнаш тӀемира хир дац, хӀинца ух ты, олий, дац, амма дац, ух ты, мен чӀогӀа дош ду. Дика озалуш дац, цхьа хӀума. Амма бадаров ца волуш, дика а. КхидӀа хьайна хаьа пешеход баьхначу надо. ХӀинца молланаш бац, вай уже керча а керчаш, цхьа шаьш шайх кайеттачий, да, цара хӀума дӀахезча вай дуьйцу. Уже цхьа зузда догӀу, короче, да, тенаш долу дӀайсуьйтуший, вовшах бетталуший цхьа. Чу жинаш меттал долу ба, я. Зажим мне картин представь. Астагфирулла, субханаллах, бу, да. Шинки корт, блядь, корт кинул, блядь, стол ты, блядь. Билла, рисковать, блядь. Вообще, билла, блядь. Рисковать, блядь. Мощно. Интересно, а хӀунда хир ду цаьргахь иза, дац, сомненешкахь болун дела, я нийса доцун дела, а хӀунда хир бу уьш паника, хӀунда бер бу уьш паника? Ва оццул, короче, внушать дина вай, цхьа хӀун а дина, иштта и эла. Эгер хӀинца ша дуьйцу стаг дац, ша балабол хилар, иза цхьа даздеш дац, иштта балабол хета мегар ву вац. Цхьа юха дуьйцу стаг цхьа эш буй, цхьа под сомнение хӀотта йиш йоцуш, цхьа а хӀума вообще дага а ца доуьйтуш, хьуна иштта внушить дина долу оццул, короче, да, ци вливай хӀинца. Вообще дӀаяьлла да, аьлла, цхьа иштта къамел а дича, сразу, короче, мудар иза, короче. Три магнитофона, три кинокамеры, куртка замшевая, три, всё нажитое непосильным трудом. Бохуш, да? Кхета? ЧӀогӀа догӀуш, догӀу иза. ИбрахӀим, дуьхьал кхаьддел долу хаттар дац шен интервью ладоьгӀу. И действительно простой ход дац цуьнан нисделларг, хӀунда аьлча со шу цхьаьллиг цхьаьнга вистхилла, суна хезира. Хезча хьан тӀе новый дуьххьара цхьа келам дара суна. Ткъа анализировать дан волавала везаш ву хьан коьрта чохь хьо. ХӀинца виц ца велла, хӀинца чохь ладугӀуш ву иша. Оццул зе ца хилла тхуна гӀазкхашкара, иза Ӏарбошкара хилча санна, иза дин дац, эс тӀехь хилча санна аьлла, иштта дӀадоьдуш ду моьттуш ву со и догӀун. ТӀаккха юха эццахь Ӏарбо, гӀазкхашкара никогда в жизни на территорию, вообще на сантиметр русской территории, российской, ни один арбо без санкций русских никогда не полезет. Вообще, дагадеанарг, цхьа жима асхьабин дайн цхьа мысленно, что вал веш ву. До, и Хромой Тимур вохчина даже, да? Не, не, цу хенахь дерг ца дуьйцу ас, хӀинца дуьйцу ас, современный. Вот, и Хромой Тимур, цхьа, цо хьахаво, ца хьахаво дага ца догӀу суна. Ну, суна и хезира и дац. Ас хьалха шуьга аьллера, иштта тхан ваша вара, цо иштта бахара бохуш дийцинера ас. Ткъа иштта дерриге вовшах детта ца волу цо аьллачу хенахь, суна новый дари, бакъдерг али ас. Новый дари, вовшах детта волуш ву со, массо а меттера дац, сайга Азербайджанехь дийцинарг, сайна хуург, сайна ца хуург. ТӀаккха со тен тӀе вогӀу хенахь, ас коротко ала гӀерта, нарам гӀа дегӀа ду дийца волавелча, дегӀа дӀавогӀу веш ву. ГӀазкхаша физически бина вай царна. Хромой Тимурс бина, и догера цхьа латта вай иштта дисина ду боху дац, юхабойла адам юхадойла дуй. ТӀаккха юха плюс и физически, юха духовно, а гӀазкхаша царна духовно связано ца хуьлу, чисто физически хуьлу церан вайн, вай адам истребление эр ду-кх вай доцца аьлча. А вукхагара царна вайна и физически хилла вайна мел хиллехь, суна тахана ца хаьа, мел дӀавига, мел ца вига, бакъдерг хӀунда ца олу ас. И уьш хеза суна, грузинаш около 6000 иштта дӀабига бохуш цара дац. ТӀаккха, ну, вай адама мела лаьмнашка дӀадахана, и хиъна суна. ТӀаккха плюс и физически дӀадаьллачул тӀаьхьа духовность дуй цара хьаеана йолу, чудуьллина долу вайна хӀума дац, эцу равнинехь бисинчара йогӀу, вай цхьа чӀогӀа хӀума хьалоций, вовшах дийца а дуьйцуш, дӀа ма хьой вай, кхетий хьо? ХӀинца тахана а дуй иштта, хьалха а дара иштта, хӀумма хаьаш дац. ХӀинца и Фатихьа ала ца хаьара, а бисмилла алар, хӀинца кхано тӀаьхьа хиъна Фатихьа, бисмилла, Фатихьа олу бохуш. Аса ма тӀаккха до зулам дац, действительно, цаьргара долуш хуьлу Ӏарбошкара хьаеана, церан дона политика ю цара хьаеана йолу. Суна ца хаьа церан пропаганда, любой хӀума, и действительно алсам йолу цигахь. ТӀаккха ас признать до, хӀа, да, хила ма хилла, гӀазкхашкара чӀогӀа тхуна цара дина зе аьлча, цо иштта олуш хеза, суна ма хезира иза, ас ла ма доьхира. Действительно, тӀаккха йо сай сознательно, иштта, массо а меттера, хӀокхуьра хьаоьцу, хӀокхуьра хьаоьцу, вовшах доьхча. Действительно, иштта нисло и, кхетий хьо. Вукхара вайца просто физически тӀом бина, хӀора физически дина, юха духовно дина, кхетий хьо. Ай духовно дина тахана вайна юкъахь дисина ду. Вай оццул вовшах реза доцуш ма дац, ца дайина вай гӀазкхаша, ца дайина вай бохуш. И чугӀерташ дац вай. Именно иза дин тӀехула вай вовшах адамаша чугӀерташ ду. Кхетий хьо? Ши таг даже охьахиъна, любой хӀума дийца волавелча барт хуьлу церан, и дин юкъа ма диллина, эццахь дов долу церан. Иштта нислуш ду кхеран. И момент ю ала гӀерташ вара со цу хьоьга хоьттуш ерг. Кхетий хьо, иза хӀара деха ду, аса цхьа коротко ала гӀерта, и дуй цхьа лишний раз. Не, со просто пхьармаца цигахь цхьана высказать дина, я так понимаю, типа, вот, там, туьрчий, арбоший, церан чудеана, туда-сюда, зулам ду, юха кто-то там, гӀазкхий, не гӀазкхий. И гӀазкхий, как бы, чудеана дац, и церан чудеана ду, иштта, видимо, цхьа тема хиллачух тера ду-кх цигахь. Но это современная история моя, цигахь. То есть я не знаю, пускай она сама прокомментирует. Она просто хьалха понятно, и церан И шайн и дерьмовую империю распространять еш, шайн и асхьабаший, мусхьабаший, короче. Уьш хьан чу хвехчий, лайш хьан чу хвехчий, цу хенахь лелинарг, это другая тема. Потом при Тимуре, при всяких тюрках, мюрках, цигахь я другая тема. А сегодня русская тема. Не, а дзоьӀ хьоьга кхоьттаг бахас, хьажа, оццахь олу цо, и цхьа. И чохь ву-кх ша, и цхьа йоӀ ву, и цхьа кӀант ву цуьнан хьалха, цхьа гӀазкхи. Ву метташ ву со, и цуьнга олу цо: «Русские нам не сделали столько зла, чем это арабаш олу те цо, или хӀун олу те, ца хаьа суна». Ну, эцу бусалба динех олу цо, доцца аьлча, иштта. И момент дуй баьсса цо юьйцург, эцу моментехь йина аса ерриге ойла. ТӀаккха дӀаваха ма вези хьо до, гӀазкхаша вайна гӀо дини массанхьа. Иштта дац. Русские в плане нашей национальной самоидентичности, вай культура, и хӀума дуй, оцу юкъе ца гӀиртанаш иштта. Им было до фонаря это. Они любого подписывали там, татар, матар, короче, и не разбирались. Для них важно было просто завоевывать и как бы под контролем держать и империю свою расширять. А вот это хӀара наха бусалба дин, они просто перевернули знакомство с исламом. Важам язычество йолу Газалис придумать, тюркаш хьаеа через своего турецкого пророка шейха Мансура. Ислам дин 30 лет мы познакомились и уже полностью 99% лишились национальной самоидентичности. А гӀазкхаша 300 лет знаком ду вай, тӀом беш, столкновениш ю вай, вообще цхьа грамм хийцаделла дацара вай, чуьра гӀуллакх ду и нохчалла. И бохург ду. Ну, это я бы не сказал бы. Тоже под спорным, то есть, потому что если посмотреть на все остальные народы, которые русня себе уподобила. Мел дукха народ чу хезаш у нас Россия, вай уже. Не, мы не говорим о других, мы говорим о нас. Но тем не менее, хьалха аьлла дош, тем не менее, и гӀазкхаша шайн хӀума деана вай чу, церан мотт бу вай использовать беш, да, дешнаш хьа, да, церан цхьа части чекхъяьлла вай царна. Со нийса кхетта хила, да, вот, иштта, примерно. Вообще это суна хьагуш долу картина муха ду, у каждого может своё какое-то видение насчёт этого. Суна хьагуш долу картина, и цепочка пронаблюдать дича. Империя, русская империя, она нас обрусить деш дара цара потихоньку. ХӀинца вай буьйцуш болу мотт буй, вот этот разговор, даже то, что мы здесь разговариваем, как можно сказать, что мы не обрусели? Вообще, ну, не точно вообще, ма ду вай так буьйцуш. Нет, обрусеть, да, ты мог бы таким же образом сегодня на английском вместо русского разговаривать и считал бы это за гордостью и хвалился бы ещё этим. Просто тебе русский определили, на английский не успел перейти. А так, по Ичкерии хилари, английский мотт, второй мотт хир бара, вместо русского точно так же английский буьйцуш вара. Но это же не означало бы, что Цунах кхета аса, вуьш всё равно культурно, иштта полностью ров дӀаелла вай. Суна просто хьагуш долу картина муха ду, вот эта империя, она полностью язык и всё, и потихоньку, и культурно всех обработала. Просто мы самые последние сюда залетели, в эту русскую империю. Царна дуьхьал нисбелла. Хьадешна, да, 80% вай нохчий цӀа Ӏаш болу наха гӀазкхи маттахь а ба аьлла ца хаьа, если что. Иза-м, иза-м суьйли бац, царна я шайн маттахь ца хаьа, я гӀазкхи маттахь ца хаьа, цхьа, хӀун аьлла, ну, шайн цхьа гӀурт буьйцу-кх цара, шайн цхьа суьйли гӀазкхи мотт бу шайн. Со просто ву аьлла, мы самые последние туда под русский сапог попали, дуьхьал сопротивляться дина. А вот эти наши соседские народы, они были привилегированы из-за нас. То есть, чтобы они не поддерживали наше сопротивление, их приходилось привилегировать, то есть им отдавать частично территории какие-то, потом. Вот, вот, Ибрахим, вот, вот, и ду-кх. Культурно. Мы попали под русский сапог, как только познакомились с исламом. Но 300 лет, 200 лет цара тӀом беш, пока этот ислам к нам не приходил, мы не попадали под сапог. А как только ислам появился, мы смогли пойти. Это-то понятно. Ну, сегодня в любом случае русские используют это как козырную карту. Вот эти 1500 мечетей, абсолютно. Вот эти моллы, вот эти флешмобы. Кстати, это маршо выставок. Там проблема в том, что нас как бы русифицировали через коммунизацию. Коммуняки у нас были. Лично я был таким, знаешь, патриотом, октябрёнком первым. Не, коммунизм йолуш хенахь, они наоборот нашу культуру сохраняли и популяризировали, культурный, наоборот, наша культура восстановилась при коммунизме и ещё развилась больше. Не, не, ладно, сейчас у нас, чтобы спор здесь не был. И хӀума ца, до, ца хан ца ши, ца, и хӀума леладарах, это им наоборот, как бы, да, польза была для их империи, там, показать другим, что они какое-то разнообразие. И так, это только на площадке, это только на площадке танцевально оставалось. А так, в быту там полная русификация происходила. Уже 10 кӀанто петта и вахш меттигаш бар вай. К сожалению, такое тоже было. Как у русских. Да, да, и это было. И ещё тахан, если так говорить, что там танцы, вот это сегодня, как сегодня, столько таких и танцев, и плясок, и всяких концертов, и всяких, День чеченского языка, и что, хилла обозначения символические. Те же самые символические, при этом, при всём нас русифицировали через коммунизацию. Просто статистика. Но дело в том, что Ца высказаться, да, это, просто русифицировать нас, они увидели, что вот сколько, 70 лет, за эти 70 лет, да, русифицировать, деноцид. Но оно не так сработало, как бы им это хотелось. Это не как у мордвинцев, каких-то тувинцев, каких-то хуйцер, разных, Это не было главного карельцы, марельцы. А, вот эти все марельцы, карельцы, цхьа религия не тӀе хила яц, вай всё равно и корни дӀа ца хуьйцуш, вовшах постоянно там приветы, приветы, и цхьа гӀаьскхи Ӏедалш дац церан. Цунах приход тухуш цхьа иштта, цхьа церан хӀума всё равно осал доккхуш цхьа иштта латтина вай, подожди. Иштта ду цхьа, критиковать деш иштта латтина ду. Но когда ислам задействовали, то есть если ты, как чеченец, твой маршал, он не выбивается приветом, потому что, да, и хуй, я привет, и гӀаьскхи газет хьоьхуш лелаш ву. То есть у тебя вот такое вот к ним отношение. То тут тебе Аллахо ваийтина пайхамар, цхьа хӀун аьлла, сийна цӀе, короче, ши тӀам болуш, 77 тысяч крыльев долуш, тӀам, тӀемаш долуш, ваийтина, ахь, къемат де. Аллахо ше иштта хӀун аьлла, и: «Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, амма баъд», ахь элча, иза Аллахьа хӀун аьлла, къаьхьа къемат де, туда-сюда, цундела ахь хьайниг хӀун ю маршалла, цхьа Ӏадатчий, иза иштта Аллахьа дезниг вай кхана всё равно дала ма деза вай, дала дезаш хӀун ду, цигахь дӀахӀоьттича хӀун дийцар ду ахь? Ю цигахь, короче, гуриш бу. То есть вот такими методами подменной ценности, да, те русские с помощью Арабистана, арабистанских вот этих идеологий, русские с помощью идеологии Арабистана со своей русскостью то, что не смогли выбить, они с арабистанской идеологией просто за 5 секунд выветрили. 70 лет при коммунизме ца далуш дерг, с середины 90-х до сегодняшнего дня полностью от 70 шарахь ца даделларг даделла церан. Не хотите Не, я не согласен с тем, что на уровне танцев за ширмой на площадке оставалось. Это абсолютно неверно. Я тебе смогу за время коммунизма перечислить бесконечное количество чеченских поэтов. А ты можешь назвать имя одного поэта? Ибрагимов. Не, ну, я иштта хьажал, кхузахь цхьа спорить дан гӀерташ, например, гӀазкхи империю, им нахрен чеченцы, ни другие какие-то народы там не нужны. Это русский мир. Он в Советском Союзе. Не, нужны ца нужны ца ба ас. Культура, наоборот, популяризировать дина ба, сохранять гӀо дина ба, развивать дина ба. Ага, ца йина ба. А, ца йина боху, нийса дац, я тебе привожу аргументы, что цара и йини, было им плевать, не было им плевать, цара цхьана хӀуманна дини, показать дан дини, я не про причины говорю, я про случившийся факт, хӀуъа бахьанца динехь, это было. Поэташ хилар, стихотворенеш язъеш нохчийн маттахь, нохчийн кӀорге маттахь. Конечное количество яр, со первой школе вогӀучу хенахь, Ну, нохчийн мотт урок йолчу хенахь, поэташ. Каждой странице тӀехь нохчий. И все они из коммунизма были, во время коммунизма. Суна хила ма бац, суна хила моци хайлуш, суна вообще нохчийн мотт Ӏамбеш хила а бац школе. Чисто гӀазкхи мотт. Абсолютно ахь вуьйцуш волу цхьа поэт суна хаавелла ма вац цу хенахь. Просто бегашана не было такого ничего. Единственное, вай цхьа эшарш лоьхуш болу нах, и они пытались там кто-то прогнать на чеченском языке. Иза дерес хуьлу царна законно и как бы муха эр ду, в ногу со временем, цхьа жима развитие нах цара, и там музыкальная цхьа сторона яц, связанная с творчеством. Но ахь буьйцуш болу и поэташ, уьш даже уьш хиллехьа, я вообще гӀазкхи инициатива ю аьлла а ца хета суна цигахь цхьа грамм. Просто при совке, при вот этих законах им приходилось къуртӀа аьлла, и хӀума допускать, да. ТӀаккха, уьйрца иза. Но, тем не менее, оно не было популяризировано абсолютно. Ты не мог цхьа нохчийн маттахь цхьа киншкаш абсолютно доступ я ма яцара суна. Суна-м ца гина. Вот именно вай Ӏедал, совет Ӏедал догӀа а доьху, вай Ичкери уже Ӏедал хьадеъча, и хьадогӀуш моментехь, вот цу хенахь, после развала совка ввели 1 или 2 часа, я помню, родной язык бац школе. До этого вообще духу даже не было. Я имею в виду в городской, там, в сельской, цхьаболчеран хилла. Русификаци по-своему яра вай. Но форма одежды иштта яцара, меш, маж, и хӀумаш дацара. Чисто язык бара дац русификацис лелош берш. Урок цхьаъ хуьлуш яра нохчийн, иза долуш ду, дуй. Русификаци яцара ца боху вай. Вай ислам дино йина йолу арабизаци, вообще там русификации не видно. Гуш я яц, оно затмевает всё. Да, да. И бакъ ду, и бакъ ду, и бакъ ду, 70, цундела 70 лет вот эти, то, что они не сделали, сейчас за какие-то, с 90-х годов уже полностью кхин къам ду. Вообще, ша хӀун дуьйцу а ца кхеташ, ахь кху чохь забар хӀума йичи, ахь моллах приход тоьхчи, уже белха а боьлхуш дац. ХӀинца цхьаберш боьлхуш хир бу-кх, я уверен, кху чохь дац, до цхьа зуз деъча санна цхьана лаьтта а бетташ хир бу те, шек ву. Арабизаци чу еъча, форма одежды хийца еш яра хьан, хьан духовно долу хӀумаш дуй, просто кийра ца гӀерта, иза хийца деш дара дуй, иштта дӀадахана ду церниг дац вай чохь дӀадоьдуш дерг. ХӀинца по теме ду аьлла а хета суна. хӀума иза тхан баккхийнаш бац, царна чӀогӀа интересно а ду. ПӀарматийна, мелла иштта дийца а хуур дара аьлла а хета суна и хӀума. А? Тхоьга баккхийчара дуьйцуша, олуша, Шейх Мансур вац тхоьга вуьйцуш верг. Тхоьга вуьйцуш верг Ушурма ву. Иштта Алдира ву иза, БогӀан-Юртара ву иза, ткъа иштта а хилла и бохуша. ХӀинца эцу хенахь, и хуьлучу хенахьа шейх бохуш долу хӀума хӀун ду а ца хиъна нохчашна. Вообще хӀун ду хууш хилча тера а дац иза. ТӀаккха и шейх Мансур аьлла, тӀаккха цул тӀаьхьа гуш даьлла хир. Ну, эцу тхоьга а баккхийчара а дуьйцуша Ушурма ву и бохуш вара иза, тӀаккха и муьлха агӀо, хӀинца цкъа дийцина хир ду ахьа, суна ца девза хир ду. Ну, сан накъосташна ца девза и хӀума дац, и дан ма-дарра дац дийца, тхуна хаа ца хаьа иза. ХӀинца и муха эцу гӀазкхаша нисвина воций хаьа вайна иштта, шейх аьлла цунна цӀе а тиллина, Мансур аьлла цӀе а тиллина цунна. ТӀаккха и туркаш юкъадалийна ду и, я вообще вай нохчий ца хилла иза. ТӀаккха и Ушурма бохуш верг а, иза цхьа кхин стаг ву иза. Цхьа вообще непонятно ду хӀинца таханлерчу дийнахь, эцу гугли чохь гуглить дичи, оццехь иштта цхьа тӀаьхьакхиа лаьа эцу хӀуманна, дац хӀинца. И тхоьга, аса юха а повторяться до, баккхийчара тхоьга олуша, и Ушурма вара вуьйцуш верг, да?